Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anagpailingad itinagan a Lucas, adi na inlanad ti address na. Ngamsakbay na, intay man pa'y ibasa dagitoy akablaaw. Shout out kada Domilin Miguel, Juliet Sugitan, kan Ana Jean Gaho, Gaspar ken Patnaan family ti Bulo Tabuk City, Kalinga from Stonebreaker iti Hong Kong. Makablaawan ti Gonzales family iti Nagbakalan Ramon Isabela from Resi Takmo Aliado. Tatay Boyet Bitamog, Nanay Mila, Hazen, Rain Ludovico, kan anak ko ani Raven Torado iti Cagayan from Jemmer Fabitamog. Ni Ador Manangan kan amin nga anak ko, kastamot ni Tony Manangan kan Shirley Manuel dita Inabaan Sur Purok 1 from Carolina Manangan. Shout out kada Rhea Joy Cacho ti Macau, Sydney, EJ Jr., Kane, Ayana, Zane, Clinton, kan Amira Cacho from Erwin Cacho ti Urdaneta, Pangasinan. Lamberto Pasyon kan Pasyon family ti Villa Carmen Ramon Isabela from Linda Pasyon. Timbresa family ti Madela Quirino from Ariel Timbresa. Liodivico kan Donicia Bukuan ti Isabela, kastamot na Dante kan Francis Velasquez, Princess kan Dave Nathaniel from Mama Imelda Velasquez. Shout out kanimanang Auring Karag dita San Mateo Isabela, kan anak ko ada Chinky Luis kan Hener from Corazon Balaan ti Hong Kong. Makablaawan pa'y da Jane, Eileen, Cynthia kan Agustina Silatok from Evelyn Vlog Riders. Intay nga rodan ituloy abasaan ti surat ni Lucas. Dear Manang Emmy, umunay ti amin kayat kayo man nakablaawan amang bukbukal iti daytoy a YouTube channel. Saan ang mailibak a dito'y lugar mi, daytoy a programa ti pagaayat mi adengdenggen uray iti YouTube channel laengan. Ilingad naklaangan itinagan a Lucas Manang, adan asawa kan may nga anak. Nakapagsuratak takayat kumat nga ibinglay ti pakasaritaak, barang makaibati iti adal kadagiti padak, anaayat adumdumngeg, kadagiti uploads yo dito YouTube channel yo. Dispensaram manang adjakon inlanad ti address ko. Sapay lakuma tamaikan iti gundaway a maidrama to'y pakasaritaak, tamamatiak apakaagsawan daytoy iti adal. Nang runa dagiti dumdumngeg a maiyar ngi kanyak ti sasaaden da iti biag. Rugyak nga ti agsalaysay, idi inyawid ko tinobyak iti lugar mi. Nanang, adda kamin. Ay, nasaya at magtasimbangpot kayon, anak ko. Wan gayam nanang, iso ni Ella, tinobyak. Naimbagal daw yun, nana. Ay, kastabot kan kabalasang ko. Nasaya at mo, tanakagteng ka dito lugar mi. Nanang, dito'y kami pa'y lang agnaad kin Ella. Agsapulak lang iti pagtrabaho aki Jaili. Ha? Apay? Diyan nga'y trabaho mi di Manila, anak ko. Nag-resign ako, nanang. Iso ang nagawid kami kin Ella dito lugar tayo. Kasta ka di. Sige. Dito'y kayo pa'y nga road tayo nakisagana ti makan. Amok amabisin kayon anaggapo iti biyahe. Sige nga ron, nanang. Siya kung ti makaamok kin Ella. You're listening to a podcast by Bagnet Sound. If you're enjoying it, don't forget to like and share. The community link is pinned below. Join us and stay connected. Enjoy the show and relax. Anak ko, sigurado ka kadi iti sinarak mo. Wan nanang, ay ayatak unay ni Ella. Kan may sa, agdadagsunan, kat mabutang amang ibaga kan ni Papana. Amangan ka nun anya taramidan ti amana kan kuana. Akat kasanon ngay no biro kanda. Ay, saan nga ta delikado dayto nga inaramid diyo? Makamuditan nanang, pagayatan mi matadwa dayto eh.
kan takdarak tinapasamak ka ni Ella. Makaanos nga tangag na ad ditoy, kat naruam matibiyag iti syudad. Kan maysa, sigurado nga adda mabalinda iti biyag, anak ko. Di kayag danag nanang. Agor nung aklaeng, tapno makapagkalay sa kaminton kan ni Ella. Ella, kumusta ti umunang aldaw mo di ti lugar mi? Ado tinagdumaan ti lugar mi kan ije Manila di makkalam. Okay mat ditoy, Lucas. Wan gayam, inton bigat, mapanak ije ili. Inakagsapol iti panggadak, iti kasta. Makaurnong tay taramatan tayo ito nagpasngay ka. Madanagan naklaan ka ni Papa. Amano sapsapulan na kon. Amo ka saan nga agsardang dayjay, aging ga iti di na maamuan no anyan ti kasasaad ko. Ella, Awagak tulaangan nito net agayem ko. Tapno iso ti mangidanon ka ni Papa, anasaya at ti kasasaad ko. sikat ti makaam mo. Maanusam nga tatag na diti probinsya? Saan ka nga ta marigatan nga agad just? Ikarigatak, Lucas. Gapuman la iti anak ta. Agyaman na Ella. Saan nabalit at damat ni nanang akad kadwam no kas pangarigan at danton trabahok? Saan ka di pa'y anak kariing ni Ella, anak ko? Nakaluto akon iti pamigat tayo. Saan pa'y nanang? Talaga amin anala daw ti panagriring na. Pasaray dandan ninton pangal daw no makariing. Ay, kasta aya. Sige, bayampay lang arud maturog no kasta tinakairwaman na. Pasensya kayo nanang ha. Saan nabali? Tamay ruwam tumot lang iti biyag diti probinsya. Anak ko, saan nga taan napilitan laang asimurot ken ka? Gapo ta masikugan. Saan mat siguro nanang? Nangruna kat adanton anak mi. Malakat sapay ko mga rod takasta anak ko. At nay, nakapulas ka mat. Sa dino ayat ipapanam. Ijay ili nanang. Padasag man tagsapol iti panggadak. Amangan ngamin no maibuston ti ornong ko. Masapol ngamin nga adalat ati maidulin ko para iti panagpas nga ito ni Ella. Aganad ka nga rod iti papanam anak ko. Bayam, siya kunti makaamu ka ni Ella. Agyamanak nanang. Sigod nga agtrab-trabaho ak iti Manila manang. Ngam nagawid kami iti lugar mi, gapot agdadagsanan ni Ella akaayan ayat ko. Istrikto ngamin ni Papana, iso amabutang amang ipakaam mo amasikugan. Adda ka ba ulanda iti biyag? Saan nakas kada kami, asimple laang ti biyag mi dito'y probinsya. Ididamo, jak ko maumanugot asaan mi nga ipudno ka ni Ella ti kasasaad na. Takayat ko atakderan tinapasamak kada kami. Ngem ni Ella tinagpilit nga agawid kami laangan iti probinsya mi, tatalaga amabuteng iti amana. Kalpasan ti sumagmamanungaal daw, akaadami iti probinsya, nagsapulakon iti panggadak. Naggapuam, Lucas? Naggapo aki jay ili Ella. Nagsapulak iti trabaho ngam. Awan mo tinasapulak. Ngam saan nabali? Padasag tuman ng tagsublinton bigat. Apay, talaga ka di anarigat ti agsapol iti trabaho dito lugar yu? Wen nga rod. Ngam saan nabali? Tapadasag tuman ng niton bigat. Bigat. Awan ka diti sa bali amarikrik nam? Saan ka marigatan nga ginaw? Maulawak iti bigbigat, kan makaduldul ukak. Ngam ko nadamat agagangay ka no ti kastoy arik na no agdadagsen ka. Basta ibagam ka ni nanang no ada sa bali amarikrik nam, wen? Wen, di kagdanag. Ay, wen gayam, awagak tuman nito net, tapno ibagana ka ni papaasaan da hagdanag. Sige, nasaysayat nga agpay suday ta. Narigatan. Amang no i-report na ka missing.
Wan nga rod, amumot ni papa. Siguradong aramida na dayta, no jak pa'y la ipakaamo ti kasasaad ko. O sige nga rod, awaga madagos ti gayem mo. Hello? Tonet? Hello, Ella! OMG! Ipagtaymawag ka! Ayan mo! Birbirokan na ka ni Papam! Kanayon mo may ditidagos ko. Ang imbaga kadyakan mo na ayan mo. Pasensya kan, no pati si kakat mairamraman a pagdamdamagan ni papa. Sa dino ngamin daayan mo, girl! Kana sino ti kaduam? Adaak dito'y probinsya da Lucas. What? Apa si Murot ka dita? Anya tanaktakan mo? Friend, masikuga kun, kat ni Lucas ti amana. OMG! Agpaiso? Sa bagay, nasingpat mo't ni Lucas. Ngam desidido ka kadin kan kuana. Laglagi pam, probinsyano dayta. Kabalam ka tatagbiag dita probinsya? Kapilitan nga ikarigatak, ngam ti agpakita kami itakan ni papa. Sigurado lakit di ang makapungtot dayjay. Of course! Asino mo't nga ama ti maragsakan iti kasta na pasamak ka? Agasam, sunod lahat ang layaw mo, friend. Ita, kasta ti naramit mo? Apay nga minadi kay naganad. Adda dito yan. Alangan mo't apagaramidak iti maditi adda iti saklot ko. Sa bagay, anya nga ruti bagak ka ni Papam. Basta ibagam ang nasaya at kasasaad ko. Makamukan no ibagam ang masikugak. Ay, nako. Apay asyak manan. Ako na lang palagi. Ano ba yan? Please, friend. Diyak pa'y kaya't agpakita itakan ni papa. Mabutangak. Amumot no kasano ti kina-istrikto na. Kasano adi naka-istriktuan kat sikat ti inauna ka na kayong agkakabsat. Siyempre, ti kayat ni Papam, nasaya at to the future mo. Ala sige nga Rodan. Umawag ak tumanan. Tapno maamwak no anya ti ibaga ni papa. Pasensya kan friend ah. Bye. Nay, apay nga agsensen na ay kalukas. Ada ka di problema. Diyak makastragi di trabaho ija ili nanang. Duma talaga ija Manila. Ado ti pagtrabahuan ni Jay. Ado ti factory ang mabalin ko aserkan. Kasta talaga anak ko. Ada ka dito'y probinsya. Duma ijay syudad. Mangipasada ak sa langan iti tricycle nanang. Nakasarita kita ni Tata Duran. Masapol na kano ti mangipasada iti may sa tricycle na. Maanusam nga ta day ta trabaho anak ko. Kabailam nga ta. Ikarigatak nanang. Narigrigat namin no adak lang diti balay. Kasano na danton anak mi. Talaga ang masapol nga agtrabaho ak nanang. Ay sige ano iso tinapanunot mo anasaya at anak ko. Mapanakin ton bigat ka ni Tata Duran. Kasaritak. Ibaga ka siya kung taalaan na driver di may sa tricycle na. Ella, awan lata ti masaraka katrabaho di Eli. Sana kasi di syudad nga ado ti mabalin ko apagserkan. Kat, kasano nga Rodan? Sapay ko nam ama ibusan ti urnong mo. Mangipasada aklangan iti tricycle. Ngam ti awan na pulos ti pamasterkak. Ah? Trekak. Kasta?
Di sige, no isuti ko nam. Ngam sigurado abasit laang timat gadam dita. Sana bale. Kanayon na sa pagtagpasada. Tapno adu ti mabirukak. Nanang, ayan ni Ella. At dapay iti sila Joe. Ang mga no nakaturog mat. Ingkaman kiti kitaan. Ang mga no mabisin mo ton. O sige, Nanang. Ay, itaman pa ajak na sangputan nga day ti salas ni Ella. Ella? Nakariing kamot gayam. Lucas, Apay, Ella. Anya ti mapaspasamak ka. nagsakit nga rin ti tiyan ko. Ha? Itay pa'y apalpaliiwak. Tapos saray agsardeng mo ti sakit na. Namita, dire-diretso mo ton ti pa nagsakit na. Ala, ang mga nooganak kamutan. Ha? Mabit lang tayo bak ni Nanang dito eh. Naskin na may itarayda ka ni di ospital. Intaray mi nga rod ni Ella iji ospital manang Emmy. Kat kalpasan laeng ti sumagmamano nga oras, nagpas ngayan. Lalaki ti inauna nga anak mi ken ni Ella. Kasta unay aragsak ko, tanakarad da nga agina. Kalpasan ti dua nga aldaw, inyawid kon dagiti aginak iti balay mi. Nagbalin nga inspirasyon ko ti impas ngay ni Ella nga anak mi, tapno ad-adda nga agsalukagak, tadyak kayat nga agrigat damat akas kanyak. Dito'y matan anadlaw ko at talaga asaan anairuam ni Ella, iti uray anya akita ti trabaho. Karaman pa'y ditan, ti panagawir, iti maladaga. Ella, apay asangit ni baby. Jakman amo, amangan no kurangan na ti gatas ko. Nan, siyak man ti manguba, barang nagsardang. Hustunan anak kuwan. Hustunan. Kalaat mo ta nagsardang. Kasta ngamin ka no talaga ti maladaga ko na ni Nanang. No agsangit, mabalin ang mabisin. No saan? Nalabit a di na maala ti turog na isong agsangit. Wano mabalin mat nga darikrik naan na. Lucas, mabalin ka di pagkatasan talangan ni baby? Ha? Marigata na kami ngagpadede. Ang sayang mo tigatas mo. Kunada ang masapul to ubing tigatas ti ina, ore aging galangit na mabulan na. Marigata nak nga rod, nakarkaro no di na maalat iturog na. Sangit a sangit. Hala nga rod. Yung masapul at damagan tayo di center, noon niya tigatas ang mabalin para ka ni baby. Si Kanton ti mapanagdamag. Gatangam tumutan. Apay ay asangit ni baby itay anak ko. Di na maalat iturog na Nanang. Ngam idiin lilik, nagsardang adagos. Apay, saan nga mo ni Ella dayta? Masapul asuruan na amin dagita, tapno saan akakaasi ti ubing asangit. Imbagak matan kan ko na day Nanang. Kanwan gayam. Kunana paggatasan ka no lang ni baby, tamarigatan ka nung agpadede. Anusan na takasapulan ni baby tiga atas na.
Kasta talaga ti agdadamo nga aganak. Ipapilit namot nanang. Marigatan ka no. Isa mapanak to iji center. Damagak no niya ti mabalin na gatas para ka ni baby. Ang ibagam nga ag-mix feeding kayo. Numabalin nga men, saan da kayat a formula adagos ti itod iti ubing. Kayat da, jay gatas ti ina. Taadayo iti sakit ti ubing, no agdedede iti inana. Mariknak nga da kaslawan aanusan ni Ella nanang. Birok-birokon nan samutan ti sigo da biyag na iti syudad. Ay, saan nga imposible da ita anak ko? Tanaruam kat nga rod iti syudad. Kan maysa, kunamot nga nabaknang da. Amo na kumamot ti agad jas ananang. Nangruna katadan anak mi. Ikarkarigatak mo't nga itad ti amin na masapul da nga agina. Masikuran siguro nga dalaang dito'y balay. Iso akayat na nga agatasan ni baby, tapno makaruar mo tan. Ay, Anusam anak ko, takinayat mo mo't dayta. Ipagpagapumlaangan iti anak yo. Hello, Tonet? Friend, nakalagip ka man. Kumusta ka? I'm okay, friend. Nasalunat mo't ni baby. Kumusta gayam ni Papa? Ay na, agkaradamag na kakanyak. Ano fa? Apay, awan ka no ay ti planong maagawid. Agtalinaid ka kanulatan ay ati ta probinsya. Kinagpaiso na, friend. Makaaw-awid ak mo't ton. Nagboring dito eh. Saan akas dita syudad? Saan nakngatan akagura ni Papa? Panagkunakat sa anin, friend. Siguradong or-uray na ti panagawid mo. Apay, awan ka di panggap mo mang ipakita ita anak mo ni Papa. Oray ni Lucas. Di pa'y naamam mo ni Papa. Saan pa'y siguro nga ita, friend? Diyak pa'y kayat nga agsango da Lucas kun Papa. Ang mga numaamuan na at tricycle driver laang ti ama ti anak ko. Well, ayang aro ti maramidan na no day tamot na talaga tagpaiso. Hanggang may ayon tumot lang ni Papa na makita na daapokon na. Sa bali ni Papa, friend. Nang runak at naamuan na at taga-probinsya ti ama ti anak ko. Ti kayat na ngamin ang mga sawa kanyak. Katkas kada kami ti estado na itibiyag. Ay na, awanin ti mabalin na kunakmanan, taadda di tadaytan. Apay no padasan niyo tagparang ka ni Papam, anya ti amom na nagbaliw mo ten. Diyak amo, friend. At dapay la pa nagduadwa. Makitan to no kasano. Nakasaritak nito na tagayam ko. Kanayon na kano ako mustaan ni Papa. di kat nasayat no kasta. Kaya't kada sa unday ta napakawan natan. Diyak mo, Lucas. Mabalin ka din nga agawidak. Inaklabisitaan ni Papa. Ha? Agawid ka? Sikal ka? Sikalang ti agawid? Kasano kami ka ni baby? Ni baby, awan problema, tagat gatas mo ten. Kan adamot ni nanang mo ang mga sikaso na awanak. Ella, saan ka di anasaysaya at mutlaan? No da tayo timapan. Tapno makita mo't ni Papam ti apo ko na. Dumtang tulat taday taagundaway. Ngam saan pa'y ko mga ita? Sa anak pa'y anak kasagana amang yamamukan ka ni Papa. Ha? Amangan no anyan tumanang ti damagdamagan na kan ka. Kat maamuan na amay saka laeng at tricycle driver. Di mo amo ti ugali ni Papa. Siyak, narwama kon kan kwa na. Isa ano mabalin, kidawag apalubusan na ko mga agawid.
Anya ti kunam anak ko. Kayat ni Ella ti agawid, ngam di na kayo itugot. Kasta nga ron, nanang. Imbaga ka panahon matan, tapno makita na kami ni Papana. Ngam saan pa'y kano nakasagana ang mga amo kanyak. Kayat asawan day ta, di nakakayat nga iyam mo. Tanakurapay kalaeng anak ko. Amangan ka nun umaamuan ni Papa na may sala nga tricycle driver ta amata anak na. Daytan, tay kunkunak idi anak ko. Saan kayo nga agpada iti estado ti panagbiag? Isu nga ibain na ka. Nasairak nga rod. Idimbaga na ti kasta kanyak, nanang. Ang hawan mo ti mabalin ko. Tapod no mo timbaga na. Anak ko. Ngam sa nabalin, nanang. Ipagpagapukla ita anak min. Jack ko ni kaskaso ti kastay nga ugali ni Ella. Sapay, di kayo pa'y la nagkalaysa. Kasanon nga ino. Madanaganak anak ko. Nanang, amok na niya taday ti panunot niyo. Ngam sapay la kumata saan to ang mapasamak ti pampanunutan niyo. Patpat gak unay dagiti aginak, nanang. Kat aramidag ti amin, tapno may pagpanakkel naktumutan ni Ella. Ella, apay dagita nakamaleta kaus mo. Insimpakon taawitak no agawidak. Talaga patuluyong taagawid iji balayo? Panawan na kami kan ni baby? Saan ka di nagsaritaan tanday taabanag? Mapanak lang pakita ka ni Papa. Ella, Sana bale, tadamot ni nanang mo ang mga sikaso ka ni baby bayat ti kaawan ko. Kan aggat-gatas mo tan, isang awan problema. sige noday tati ko nam. Ngam saan ka kung mga agbaybayag? Taamang nabirukon na ka ni baby. Wen ka di kagdanag. Agsubli ak tumatla dagos, apaman ang maurnos ko ti amin, maipapan kada kami kan ni Papa. Anak ko, nasurukan ang makalawas tinapalabas. Ngam di mo't la sumangputan ni Ella. Wan nga rod, nanang. Kunana ang mabitlang. Ornusan na kano lang ti maipapan kadakwada ka ni Papana. Kat, namati ka mo't anak ko. Idida mo pa'y lang nga imbagam akayat na ti agawid nga agmay maysa. Sabalin ti simrak iti panunot ko. Addan pa nagdwadwak, Lucas. Uray siyak, nanang. Sabali mo tandi mapampanunot ko. Agasan niyo. Kinabailan na apanawan ni baby. Anya klase ti ina ni Ella. Basta imbati na kami mutlatan nga agama. Anya nga rod ti planom ita. Surutom ka din ni Ella iti balayda. Saan, nanang? Saan na bali? Tadamot kanyak ta anak mi. Amo na ti pimanaw. Amo na kumamot nga rod tag subli. Anak. Iti kasdilangan nga naramid na. Ipasimudaag na nga awan patagmiken kwa na. Itala nga nakapuutak iti inaakabailan na apanawan ti anak na para iti bukod na pagragsakan. Nasakit da ito yung inaramid na, nanang. Ngam kabailak nga ibturan. Gapuman la ita anak mi. Ngam sapay ko tadinan tumapanunot nga alangin kanyak ni baby. Tano mapasamak ti kasta. Amangan no anyapay ti maaramid ko kankwana. Aging gaitamanang saan pa'y ang nagsubsubli dito'y lugar mi ni Ella. Namin pinsan alinipat na kami nga agama.
Jakmat pulos ginandat ama pansukunan, taamangan no nakarkaro laeng ama sakitanak. Ita, ni nanang timakad-adda amang tartaripato iti anak mi. Nakasapulak mo ten iti natalgad apang gadak, tapno maisagana ak ti masakbayan ti anak ko. Nasakit ti naramid ni Ella kada kami nga agama. Jak pulos impagarop, nga dagayam ina akabaelan na apanawan ti anak na. Ngam ininot nga inaklon kon ti amin. Tilaang kanayon ko nga ikarkararag. Sapay lakuma, ta saan to adumtang ti kanito nga alaan na kanyak ti anak ko. Tadyak amo no anya ti maaramid ko. Ngam aklunak manang, saan naklata mapukpukawan iti namnama. Kat ikarkararag ko asapay kuma, tamakaamiris ni Ella, kat subyan na kami nga agama. Daytoy tipadas ko manang, to'y pagayam mo, Lucas. Lucas, pagayam ko, may saka apagwadan nga ama. Kabailam nga ibturan ti amin, gapo iti anak mo. Pudno anarigat ti sasa Adam, ngamiti panagkunak, si kadaytay tao anatibker, kat mamatiak amadaaram ti amin iti laksid ti inaramid ti ina ti anak mo. Sapay kuma tamakaamiris tumatlaang ni Ella, kat agsubli iti danayo nga agama, tapno mga barwanan kayo, kat agbalin to anaragsak ti binokalyo a pamilya. Alakastan pagayam ko, katagyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibya. Bintun, mapunas, dito'y lagi. Tagiti, naglabas, asam kan panubong, litay ken ragsak, isudat ng maris, kadagiti tugon, iti danal tibiyag. Naimbag nga orasyo amin gagayem, ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anagpailingad itinagan nga Angela at taga Ilocos Sur. Ngamsakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Shout out kadare si Takmo Aliado, June Lianyo, Dali Labrador, Nida Niveras, Jackie Claro, Ems Justo, kan Violeta Quiano. Makablaawan, da Barangay Kagawad Marvin Baniked, Itinalbo Sur, Luna, La Union, from Nida Niveras. Julian kan Matias family, kastamot ti Kakayan family, iti Quirino Province, from Annalyn, Kakayan. Shout out to my husband Dondon Mercado, kan anak mi ani Ethan Carlos Mercado, iti Milan, Italy, from Life of Don. Shout out kan ni Kapitana Juni Fernandez, nga inang ko, from Ronnie, ug Gayamba. Pamilyak ni Tadupax, nilakay ko Dexter Rivera kan anak mi, ada Jet kan Jade, from Jasmine Rivera. Belated happy birthday Cirilo Balmaceda Jr. from Mirno Cristobal. Shout out pa kan ni Papangko ani Ricardo Andres, dita Santa Filomena, Cagayan, from Arvin Andres. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Angela. Dear Manang Emmy, yabrasak man nga umuna tinabara akablaaw ko para kada kayo amin iti Ferds Caballero YouTube channel.
Sapay la kumata kanayon asi kakaradkad kayo, tapno agtultuloy met ti panangipapaayo iti linglingay kada kami, ana ayatamang tartarabay iti programa yo. Ilingad naklaangan manang itinagan nga Angela, taga-probinsya ti Ilocos Sur. Daytoy a drama ti kanayon mi adengdenggen, nang runa idi maipatpatangatang paylaeng iti radyo. Karaman kami kadagiti napalalo ang nagliday, idi kalla at asaanan amang ngaganday toy iti tangatang. Naimbaglaangan tanasarakan mi daytoy a YouTube channel, kat naragsakan kami, tati maipatpatangatang a drama, kat ti kanayon mi adengdenggen. Nakapagsurat akmat manang, takayat ko nga ibinglay ti pakasaritaak, barang mapili mat ama idrama. Taamok amalaksid iti liwliwa, makaibati pa iti adal kadagiti dumdumngeg. Rugyak nga rod ti agsalaysay, manang Emmy. Anya ka motan alaklakayan, nagsapa pay laeng, arig na di ka pay nakaimukat, ngamday taman manok mon ti aprusam dita. Nay, anya ay ti problemam si Katrinay. Di nakamutan nun ti manok ka. Kasanaw, maliwayam pay aminon nga ubram diti balay. Di ka pa'y makatultulungan. Day talatan ti ubraam nga inaldaw. Ay, siyempre katno ilaban ko na ito inton Domingo. Andat amom nga no mga bak. Masiguradaw, winner to manok ka. Adula amin nga ibagbagam. Hinton kwan, inloto kunday ta manok. Ay, dahil na ti di mo aramidan si Katrinay, no di mo kayat nga aglaok ti okis kan nagukisan. Imbagak lang aroda na mga bakti manok ka. Di kwartan tao. Day talatan, tinamnamaam. Di kakat mapanagkarpintero, ta isupay amat gadam. Kakaasi di anak tang agtrab-trabaho, tapno adala ang pagbiag tayaw. So katakto ka di amin dagita inton ag-champion to'y manok ka. Alang road, inka sumakdo ti danom, tawan mausaron di ti balay. Madamdama, sumangpot ton di anak mo, katawan pagdigos na. Alangan mat nga isupay laang ti mapanagsak daw. Un ka day, mala sumaruno aktaon. Ikabil ko lang ti manok ka iti kulungan na. Agmano ak nanang. Makaasan na ka ti Diyos anak. Sigurado anabannog ka manan, tanay. Nag-overtime ka manan anak ko. Nagadungamin ti agatang iji pwesto nanang. Isa pinag-overtime na kami di boss mi. Maalang arod, inka agpulosan tamangan tayon taon. Ni tatangay nanang, awan mo't diti balay. Adaman di takaroban makiis istorya. Ibidbida naman antay manok na nga ilaban nanto kanaw. Ay, anyalakat ni tatangan aya. Talaga adi na maikat day taabisyo na, ti makipalot. Ay, nga rod punamlan ada trabaho na, taagbisyo kit din iti kasta. Baybayan yun nanang, mga no day taman ti pangrugyan ti apa yun. Makaumamot nga minan, makapasuron day taamam. Bayan nyo ka din. Isupay apaghaibladan nyo. Baybayan yun. Sige nga ron tayo nakpaagpalas. Tamangan tayon ton. Ay, una yan. Imbag pa'y jay manok, tamo na ti agapon no sumipngat. Ngam si kabot alaklakayan, ipaturay mo ti marabrabyan di takaruba. Ay, nasak man tinakita mong karinay. Unay kalakit din ay. Makantayo kiday. Nalpas kamen ka ni Angela. Apay, ti konam, iyuray mi ti bisin mi kan ka. Naglaing kan ngay. Apay, awit mo ayat ti kaldera o tapno urayan da ka. No nangan kayaon, igawan naklangarodan iti kanag tamabisina kaon. Amumotlagayam ti mabisen. Kunak no nalipata mon ti mangan.
Agyaman ka, taimbatyan na ka di anak mo iti kanam. Tano siyak, ipalako pukulaangan di tapanganan ti aso ti makan a para kumaken ka. Nagalas ka na bakbaketan. Alaki din, ikan na ko niti kanag. Sao kalasaw, makarengreng ka. Kumusta ngay matitrabaho, anak ka? Nasaya at matatang, iso na lang ta talaga ang makabannog. Nang runa no kastoy a panawan, aduunay ti aggatang. Misumot lagay ang makanayong kaamarabyan nga agawad. Wan nga rod tatang, Sana balay, bareng mangtod iti uminto debusyo anak. Ket numapasamak na ita, ang mga numabalin naktumot nga ambunan iti kwarta, Angela. wan tatang, apay kit di nasaan ngay. Ay, saus. Iso nga rod nga agtrab-trabaho tap no maitod ko dagiti kasapulan nyo kan ni nanang. Ay na, agyaman ang anak ko. Ngamne, saan nyo man apagpalutitod ko akwartayon Igatang yo kadagiti kasapulan nyo. Ang mga no ibusin nyo manan ije palutan. Saan mo ta anak ko? Among marikriknak nga binya ag-champion to tay manok ko intong derbay. Nagbalin mo ten abisyo yu day tatatang. Ang mga no maigumon kayo. Patpatigmaanan kayo lang Maawatan ka anak ko. Di ka agda nagtapas time ko laeng daytoy. Kun sayang mo't nga min nudyak ilaban tay nalaeng amanok ka. Palot ti bisyo ni tatang ko manang Emmy. Banag akanayon da apagapaan ken ni nanang. Siyak mo't ti nagserbi a breadwinner, gaputa manipod na sumok ni tatang ti agpalot, di namot kayatan ti mapan agkarpintero. Diyak mo't pinilit manang, gaputa kabaelakmet nga ipaay dagiti kasapulan mi ije balay. Ken maysa, makitak ti kinasalagisag ni tatang no maipapan iti palot ti pagsasaritaan. Ngamket di, diyak nagsarday anang bagbagaken kuana. Nagtultuloy nga rod ti kasjay abisyo ni tatang. Agingga iti maysa nga aldaw. Awanan training. Naabak tay manok ka. Daytan, tay kunkunakken ka. Kita man talangam asimbang pet. Ay, Kasla ka na lugi ang negosyante. Amom lakay, nusugal, awan pagmamaayam. Ibusen na ka day taaging ga iti mailumlum kan iti utang. Anyamot day tangay bagbaga mabakbakatan. Pudnumot ti kunak, awan ti bumaknang iti sugal. Ay siguradom lang awan utang mo. Maasyan kamot iti anak mo amang supsuporta ka data. Apay kumaama ka utang ngay. Si kamot. Apay, ada nakita mo nga may mangsingsingir kanyak dito balay. Awan mo saan ay Rumbang laang, takababae no jay pay anak mo ti agbayad no da utang mo. Mas daawak mo't ngamin kan ka. Kabaulampay mo't ti agtrabaho, ngabsadot ka mo't ngamin. Sumardang ka man. Di naktupay karintaran ni Angela nga agtrabaho. Wun ngam agbain ka kumamot. Saan ka pa'y mo't abaldado? Kabaulampay ti manggad. Nagado ti agdamdamag no apay adi ka kanumutan agkarkarpintero. Sapay nalaing ka kano. Kahit, anya manan ti imbagam kadakwada. Di imbagak, asaan kan nga agtrabaho ta? Pensyonado kan. O anya, mayat di imbagak. Ay, correct ka dyan, Treneng. Correct!
Nay, asido nga taday tadimsaag itinapintas a kotse ang nagsardeng ditasango ti balay. Dito'y nga tatigagara na. Nay, dito'y mo't nga agpaisaw. Adaytan. Naimbang nga oras yun, Nana. Ada ka din ni Tata Lando? Ay, naimbag nga aldaw mo mat, Barok. Asino ka kaday? Kan apay abirbirukom nila kay ikaw. Ang hiltinagan ko, Nana. Gayam ko ni Tata Lando. Kasta aya. Ay, kwa Barok. Rimwar nila kay. Napan kanumot iti balay ti kumpare na. Adan sa kanu papananda, Barok. Kasta ka din, Nana? Ala, pakibagayon to lang aroda ng imayak pimasyar. Nabayag nga minadyak nakitkita ni Tata Lando. Bayam tamakadanon, Barok. Ibagak to nga adda na taer a baro nga imay si marungkar kenkwana. Agyaman nga rod, Nana. O sige, patuloyak nga rodan. Sige, Barok. Aganad ka. Naimbag ta simbang petkan. Sa dino ay tinapanan nyo iti kumparem. Di talang matig-igit Nag-istorya kami lang iti balay ti may sapay akong pari may. Wan tadamang berbiro ken kaitay. Adda na taer abaro nga imay ditoy. Nga maawan kamot ngamen. Nataer abaro kunam. Wan, adakot sina analabaga ti kulor na. Ay, saus. Anya nga ay sos? Apay, asino day di abaraw? Kasla importante ti gagaranaken ka. Imay pay dito'y balay. Kun nabayag ka nung aminen, adi kay nagkitkita. Dayjay. Ay, gayam ko dayjay. Namamok di palutan. Ada ngamin pwisto dayjay. Mga no agsublin to manen takaslada na patag nga ibaganaken ka. Ang mga no, mailiumot kanyak Nala, inkakarod ayabanan di anak mo iti silid na tamangan tayon. Ang mga no mabisinaw ni Angela. Anak ko, awan ka di timadmadlaw mo ka ni tatang mo. Ha? Apay ayan anang? Kitaam, ada ijay sirok ti mangga nakatugaw. Kasla nakaununag ti pampanunutan na. Wan nga agpaiso nanang. Kan amom anak ko, nasurukan ang makalawas asaan amapmapan ijay panlutan, manipod na abak di manok na. Mga no nakaamiris mo tan ananang, asaan anasaya at jebisyo anasumok na. Kastanga-tanga agpaisaw. Kasla agdua-duaak, nang runakot, at daimay dito idikalman. Nagtaer abaraw kun dikotse pay. Dikotse? Nataer abaro? Anya ka no tigagara na ni tatang, nanang? Di na mo imbaga anak ko, nga magsublinto ka no. Nga men, nabayag asan na nakitkita ni tatang mo. Paliiwan nyo nanang no, umay manunday tatao. Ang mga no damot importante agagara na ni tatang. Nagbalin aburbur tsa kada kami kaninanang, ti sabali adyar ni tatang, manipod na abak, ti manok na, manang Emmy. Nang runa, kat saanan amapmapan iti palutan. Ngam ti pagsiddaawan mi, kat tiyo umay ti may sa atao ije balay,
amang birbirok ken ni tatang. No damagan mo't ni nanang no anya ti gagara day dya tao, saan mo't nga ibaga ni tatang ti pudno? Ngam iti sabali abangir, naragsak kami ken ni nanang, taimpagarup mi at tinalikodanan ni tatang ti bisyo na a makipallot. Naglabas pa iti sumagmamano nga aldaw, ngam saan ang nagbaliw tinakaskas daaw adyar ni tatang. Agingga iti maysa nga aldaw, simmarong karmanen timang sapsapol iti amak. Ada ako nganin, nana. De, si kamot gayam barok. Ay na, dispensarang barok tawan manen nilakay. Napansaman nagsursuron iti ayan dagiti kumparin na. Kasta ka din, nana? Ne, adamot gayam bisita tayo, nanang. Naimbagal daw mo. Siyak ni Hil. Siyak mo ti Angela. Kakaiso na nga anak dagiti dadakkel ko. Kasta gayam. Adda ko magagarak ka ni tatang mo. Sapay awan ni tatang. Napanan naman ng ayang amin, nanang. Ay, jak manabo anak ko. Di mo't nagpakada kanya kita'y pimanaw. Ay, tinasaya at agsarsarita kayo pa'y dita. Tainak mangala iti meriendaan niyaw. Mabiit laang. Sige, agtugaw ka. Dito yan ti pagsaritaan ta. Tanaparpari irbasit ngam iji unag ti balay. Agyaman na ka, Angela. Diyak lang pagarup nga dagayam na pintas nga anak ni Tata Lando. Saan mat? Wan gayam. Naibaga ni nana nga imay kakanumanon dito idi na panalawas. Anya ka diti gagaram ka ni tatang ko. Pasensya ka ni mayak diti balayo. Jakmot nga minan makitkita ni tatang mo iti palutan. Ha? Kayat mo asawan? Agpalpanlut ka mat? Saan? Ada pwesto mi jay. Isaan ang amok ni tatang mo. May saka negosyante. Kat masaray mapan ko sarsarong karan di pwesto mi di unag ti palutan. Kasta gayam. Anya nga rin ti gagaram ka ni tatang? Nakababay niya ibaga. Isa tinasaya at damagam tulangan ka ni tatang mo. Nadapan nakabalin na. Alag ko maday ito agundaway. Tapno, at adapay amam-amok tinapinta sa balasang ni Tata Lando. Ha? Day talagayam. Sige, agsarsarita ta nga rod. Bayat nga ururayan ta ti merienda nga itod ni nanang. Tatang, mabalin kayo kadya kasarita? May papanitian niya, Angela. May papan ka ni Hil. Hil, kunam. Wan tatang, dya umay mang birbiro kada kayo diti balay. Anya ay tigagara na kada kayo? Angela, anak ko. Damdamagak kan kwa na. Ngam ko na anasay-saya at kano no da kayo ti pagdamagak. Pasensyakan, anak ko. Mabainak kang rumbang lang nga maamwam. Ada nga main utang ko kanihil. Ha? Ada utang yu kan kwa na? Kasano kayo nakautang? Kan manuti utang yu? Tungkal mapaanak ngamin iti palutan kat maira na nga adda ijay. Isu ti pagut utangak anak ko. Ayat ko lang makasumbot ka dagiti abak ka ngam. Daksang gasat ta ka na yun nakmut ama abak. Nakababain at talaga tatang. Taiso pa yan mismo ti umay agsingir diti balay. Mano ka diti utang yu kan kwa na?
50,000. Ha? Nagdakalan, tatang. Angela, Unay mo tun, tatang. pakawanan na anak ko. Sapay la ko matatulungan na, tanay. Talaga nga aburido ako unay nga po iti utang ko kanihil. O sige, di kay agdanag. Agi remedyo kiti pagbayad tayo. Nakababain ngamin. Ang mga nukunana nga intarayan yun ti utang nyo. Ay la, agyamanak anak ko. Agyamanak. Pasensyaan naklakuman nga amam. Agnakam kamot nga taitan. When training. Agbababawi akiti pan nakaigumon ko iti kasyaki tati besyo. Ay, nakababain pa ikit din iti anak ta. Taisok anong ti agiremedyo iti pagbayad tayo iti utang kao. Ay talaga, anak kababain kan kuana. Kakaasi di anak ta amang mangged para kadata. Nalipatan na pa yung tibukod na pagragsakan gapo kadata. Ita, inikampay iti problema. Pasensya kayong training. Di kagdanag tadyakon ulitan. Idjakon day taapalaw. Rumbang laang landaw. Kat naimbag mo ta nakaamiris kan, sakbay ama ilumlum ka iti utang. Kan sakbay nga adadakas ama pasamak kan ka, gapo iti bisyom. Agyaman nakta pinatgam ti awis ko kan ka, Angela. Apay ket di na saan. Makitak mo't anasaya at kaatao. Iso na lang ta. Mababain na kiti inaramid ni tatang ko. Di mon panunutan day jay. Nasettle mo tan, saan ka di? Uwan. Kan, gapo iti utang, nagamam mo ta. Naimbag laangan. Gapo iti bisyo ni Tata Lando. Namamok tinapinta sa balasang na. Sikat talaga. Kumusta ngay mo tinegosyo? Okay lang. Nasayat mo ti taray ti negosyo. Katsika, kumusta ti trabaho? Okay, Mat. Anusak Amumutan asyak ti breadwinner ti pamilyami. Amom, naggasad dagiti dadakkel mo. Taada anak da mang ipatpatagunay kadakwada. Kaya't kumot asubadan dagiti rigrigat na kanyak. Uray kas dyan ni tatang, nagbalin mo't anasaya at nga ama ken asawa. Dyan napasamak ken kuana, basit laang abanag day jay, no idilig iti naaramidan na kada kami ken ni nanang. Iso nga uray kas dyan tinapasamak, saan kami agimura apulos ken ni tatang? Amom, day tapay ti maysa nagbilibak ken ka, Angela. Kaet, nagasat to tagbalin na katakunay-nay mo iti biyag. No, adapan nakabalin na. Kidaw sarungkaran kay di balayo. No, awan laki di tagungat. Sino kumangay ti agungat? No dagiti naganak ko, awan problema. Kat no pampanunutom nga adan kaayan-ayat ko, nagbidot ka. Awan pa'y nobyo, Khil. Agpaiso, Angela? Uwan. Awan ngamin panawon ko iti kakasta abanag. Tama kumi kumak nga agtrab-trabaho para kada kami kadagiti dadakkel ko. Di kagdanag, Angela. Ikarik, saan ka makasingakan ka iti panagtrabaho mo? Sarungkaran ka lang di balayo, tunggal awan trabaho. Sikati makaam mo, Hil. Ada ko mapay may isa nga ipakaadakan ka. Anya dayta? Sabay la kumata di ka gumura. No, kanayon to nasukunan ka iti pagtrab-trabahuam kat
itulod kay balayo. Anya? Kaya't kung kami nasiguraduan, akanayon ang natalgad ka. Isaasapay la kung matadinak paayon itikidkid dawagkan ka, Angela. Pinaypayso ni Hill ti imbaga naman ng Emmy. Tamanipod iti daydi a panangawis na kanyak iti restaurant, kanayon mo't asukunan nak iti pagtrab-trabahwak, kat kanayon pa'y asumarungkar iti balay, tunggal day off ko. Awan mo't ket iti parikot, tanasingpet, ka na respeto a tao ni Hill, iti likudan ti estado na iti biyag. Kan napanagnakakpay at talaga asaan nga agpalpalot, no di kat talaga laeng nga adapwesto da iti palutan. Namin pinsan met ana ikat ni tatang tibisyo na, iso apermi mo tiragsak ni nanang, iti dayta a panagbalbaliw ti amak. Awan mo't panagkadkad da, idi maamuan da nga agayat, kan agdatdaton kanyak ni Hill. Iti panaglabas ti aldaw, gapo iti kinapasnat ni Hill, inaklon ko ti panagayat na, kat ingkalay sanak mo't adagos. Itamanang adan may nga anak mi, kat karaman pa yan dagiti dadakkel ko itinamay, ama ipapaay kanyak tinasingpet nga asawak. Daytoy ti pakasarita ak manang, to'y pagayam mo, Angela. Angela, pagayam ko, umunay ti amin, agyaman na kiti panagsurat mo. Maragsakan ak parakan ka, wenno para kada kayo iti pamilyam kunak manlaengan. Pudno ti kinunam iti damo apaset ti surat mo, amalaksid iti liwliwa, pakaagsawan pa iti adal ti insalaysay mo. Kat mamati ak, ana agsaw mo't dayta dagiti naayat adumdumngeg iti programa tayo. Sapay la kuma, tagtalinaed ti kinaragsakyo, asang kapamilya. Alakastan, pagayam ko, katagyamanak, iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugot, iti dana, tibiyag. Pintun mapunas dito'y lagi Dagiti naglabas asam kan panubong ligay ken ragsak isudat ng maris kadagiti tugu iti danal tibiyag. Naimbag nga oras yung amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anag pailingad itinagan a Menchi at taga Ilocos Norte. Ngam sakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Shout out to my friends in Qatar from Juliet Bartolome. Makablaawan, dagiti anak ko ada Brian ken Jubernel Culiado, manugang ko ani Joyce Regusio, ken apok ani Mateo JJ, ken nilakay ko ani Peter Culiado from Nelia Culiado iti Singapore. Amin at taga-apari ng Runa ti Campano ken Malasab family from Princess Alexa Campano Mape. My kids, Zaira, Chen, and Clyde, to my family in Baoco, ti Aiso, Dario, Kanyangat family, and to all katugot dito'y Hong Kong, from Lovely Rose. Shout out kani Aida Garcia iti London, United Kingdom, ni Rose Ann Confieso iti Hong Kong. Pamilyak tita Isabella from Bel Agamata iti Kuwait.
Mr. and Mrs. Edmundo and family, iti katabayungan kabagan Isabela, kan pamilya ti asawak dita Sentro, Santa Maria Isabela, the Mr. and Mrs. Constancia Bautista and family, from Evelyn Malsi Bautista, iti Roma, Italy. Makablaawan pa iti Sabiano kan Gante family, ni Papa Ruben kan Mamak Susana Sabiano, from Ronald Gante Sabiano. Kapamilyak di Tatuao, South Bagabag, Nueva Vizcaya, from Mark and Mary Vlogs, kan Pasyandora 32 Vlogs. Shout out kada Violeta Tabin, Dalia Sat iti Hong Kong, Ronel Fernandez iti Jubail, Saudi Arabia. Makablaawan pa iti agtang kan Jacinto family nang runa nila Kayko kan anak ko Ada Lawrence kan Harry dita Quirino Isabela from Mama Seleth. Palataw kan Tagimakon family dita San Mariano Isabela from Pretty Mary Palataw. Happy birthday Sherry Ann Punzalan from Catherine Punzalan iti Hong Kong. Frugal family dita Cagayan kan Asis family dita La Union from Abby and Shara ti UAE. Happy birthday kani mother ko from Ana Lorzano. Makablaawan ti Kumarap family dito'y Makoko, Asan Norte Season, Pangasinan, from Aliyah Dexy Tabon. Ni tatang kan inang ko kan kakabsat ko dita Isabel Sur Ilagan Isabela. Happy birthday Maria Cristina Corpus dita Pongpongan Jones Isabela from Avelina Corpus. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Menchi. Dear Manang Emmy, awagan naklatan iti Menchi. Tubuak iti Ilocos Norte. May saak a housewife. Kat ti asawak, agtrab-trabaho ka sales supervisor ti may sa kumpanya. Adda dua nga anak mi manang. Patpat unay ti asawa kan dagiti anak ko. Iso nga aramidak ti amin tapno mapagserbiak ida anasayaat. Gapo iti daytoy adugaya man dagiti banag adjakon maik-ikan iti atensyon. Simple abambanag ngam dakkel gayam ti epekto na iti biag ko. Sapay lako mga rodmanang, tamaikan mat iti gundaway a maidrama to'y pakasaritaak, tapno maibinglay kumat kadagiti na ayat adumdumngag, ti adal nga itdan na. Ay, agyamanak. Napaturog ko matlaangan ni baby. Itay pa'y ngamin nga agmurmuryot. Masapol ang maisagana kundi pangrabyan mi. Madamdamalaang sumangpot to no Jessie. Sigurado ang nabanog tayo dyan naggapo iti opisina. Mami, help me iti assignment ko. Saan ka di nga insurukan itay? Amum daytan. Nagrigat mo't, Mami. Kabailam daytan anak. Masapol nga i-prepare ko pa iti dinner tayo. Madamdamalaang adan ni Dadim. Mami. Dakon. Oh, makitam, adan ni Dadim. Daddy, ada assignment ko. Ay na, itaypay nga insurok ngam di na ka maawatan. Kunakmat nga agpreparak pa iti dinner tayo. Sana bale, siya kundi mangisurukan ka, Chloe. Awon gayam, ayan ni baby. Nakaturugan. Imbaglaangan tapno makaluto akon iti pangrabyan tayo. Amano mabisin kan. Okay lang. Sige, tatulungak pa ni Chloe iti assignment na apama na makashowerak. Okay, Daddy. Orayon ka. Mabitlaang, irwar ko ti pagsukatam. Jetwalya ipan ko langan iti banyo. Saanan, Menchi? Siyakon. Saan? Siyakon. Nabambanog ka lang arudan. Tinasayaat, agdiretso kan iti banyo, tayawat kong tulaangan ti pagsukatam. You're listening to a podcast by Bagnet Sound. If you're enjoying it, don't forget to like and share. The community link is pinned below. Join us and stay connected. Enjoy the show and relax. Ay, agyamanak. Nakaidaliman ng kakon iti kusina. Asikasok pa dagiti linabaak.
Ilasin kong dagiti kukupinan, kan dagiti rombang aplantsaan. Di ka kadipay nalpas dita. Nakaturog ang dagito umbing. Inton bigat tumanday Lepas saklangan da ito'y. Isupay ama inayon iti trabaho inton bigat. Kung naktumot ngamin ang mga alakan iti babaunan, nakakaasikan. Awan pa inanamon. Kita man ni, mabaybay amon ti bagim. Kasta nalipatam sapay tagsagaysay. Kabailak, anya ka kadi. Isupay agastos ti sweldo ti babaunan. Manumatlaangan nga iti trabaho di ti balay. Ngam kita man ni. Rabiin. Rombang ko mga datan ijisilid niya agin inana. Ngam adda ka pa ilang dito eh. Umuna ka na maturog. Masapa ka pa inton bigat. Di nagpagdanagan. Apaman amalpas ko da ito'y. Umunagak ton iti siledta. Umay kakit din. Awan pa yung oras mo kanyak, Menchi. Di ta pa yun makapagsarita. Kanahin nga dar aramidam. Sige kit din. Umuna ka na maturog. Sumaruno aktulaangan. Menche, anak ko. Alaam da ito inay, tagmerienda ka pa'y. Nagluto akitikan ka nun. Agyaman ak nanang. Ay na, makumikom ka manan anak ko. Anya launay ay ati ubraam kat adda ka laang matiti balayo. Mabalin mo mo't nga itantanda kita, taado pa'y mati aldaw. Ay nananang, yak kaya ti maurnungan iti trabaho. Amuyo mo't nga dapay ni baby nga awir ko. Masapol apaspasak ti agtrabaho sakbay ang makariing. Ang mabaybay amon tabagim anak ko. Kita man nay, nagbakutan ti langam. Aginanakamot ngamin Nanang, masapol amalpas ko amin dagitoy. Tapno maayayo mo't no sumangput ti asawak. Ay, di mo unay anak ko. Taripatwo mo tatabagim. Kasano maayayo ngay nilakay mo, no kasta ti itsuraam asangputan na. Di ka pa'y nakadigos. Ay na, sana napatagday tananang. Ti importante, nadalos ti balay asangputan na. Nakaluto ak, naurnos dagiti badbado mi. Nang runa dagiti bado na mapan mga opisina. Anak, di mo ba't baybayan tabagim Naglusyang kan. Laglagi pa ang opisina nila kay mo. Ado dagiti makalanglangan na nga agkakapintas a babae. Ang mga no agbalaw ka kat addan babae nila kay mo. Ha? Ay, saan mo't siguro nga aramidon dayta ni Jessie nanang? Dakkel ti panagtalag ko iti asawak. Palpalagipan ka laang anak ko. Awan ti umuna babawe. Laglagi pom dayta. Mami, apay nga awan pay ni Daddy. Mga no nag-overtime anak. Amo mo ti trabaho ni Daddy. Mabisina kun, Mami. Sige, umay kan tamangan kan. Da kaminton ka ni Daddy ti aglanglang amangan. Umuna kan tapno makaturog kan. Adapay klase minton bigat. Won, Mami. Ala, umay ka nga rudan anak. Tainton malpas ka amangan. Plantsaot tumutan dagiti kawas ni Daddy. Pangururayak iti panagawid na. Kasta ti daily routine ko manang Emmy. Agluto, aglaba, agaw awir iti anak mi kanda dumapay. Jakon mapanunot nga urnusan ti bagik. Ibagbaga pa yan dagiti daduma akapamilyak anaglo siya nga kanon. Ngamjak ikaskaso dagijay asasawan damanang. Tinapatag, maararamid ko amin apagrebengak kasmay sa nga ina iti pagtaengan. At dadagiti gundaway amaladaw nga agawid ti asawa, kat nakainom pa'y manang. Ngamjak ikaskaso dagita, taamok akaraman dayta iti trabaho na, gapo kadagiti kliyente, anasken nga asikaswan na. Kat iti na minsan, manang Emmy.
Adakon, Menchi. Kisman? Ay, saanan? Tani, jak pa'y nakadigos. Kalkalpas ko ang nagluto. Amang ano agat sida akon. Apay nga minayadi ka agdigo sa dagos, numalpas mo dagiti trabaho. Kita man day talangam. At apay abak mo agbabaunan, gapo iti kasta alangam. Orno sumot at ibagim, Menchi. Kasla kalaka kaasin iti kasta nga itsuraam. Kasano nakalat nga da sumangbay a bisita. Bayam na niya ti bagada. Tinapatag, mapagserbyan kayo iti husto. Alaki din, ingkag palasan. Inton madamdama, mahantayon ton. Sige, orno sumot nga rodon tabagim. Huston ti trabaho. Saan mo amaabak na ita? Agi na nakamutan Wun ka di. Sige, ingkag palasan. Menchi, anyang iti plano minton kasangay mo. Ne, ay, wan ngagpaisoan niya. Agkasangay ak gaya man. Nalipatak pa yan. Isang oras niya yung palagip kon. Noan niya ti kunam. Agbakasyon ta, oray wala ang aldaw. Dahil a weekend, tawan ti trabaho. Tapno makapagsolo tamat Kasano ngay dagiti ubing nagbakasyon ta kasi ti kunam. Di ibati tapay lang kaninanang. Saanan? Kaasi dagiti ubing ang mabati. Kan may sa gastos laang dayta. Dito'y tayo labalayon. Agluto aklatan. Menchi, maminsan lang mo't makapagsolo ta. Di nakadi kaya't makadwa? Inton maminsan ton. Sayang ti kwarta. Kan kaasi dagiti ubing ang mabati. Santa na pagrikyaran dayta abanag. Nabannog ako na. Nagaduti naramid ko diti balay. Uray si ka. Sigurado ang nabannog ka. Isa ang maturog takit din. Sige nga Roda. Maturog tan. Parbangonan. Apay ngay taka lang nga gawin, Jessie. Pasensya ka, Menchi. Kasangay ngamin, ti may sa katrabahuan mi kat naimasan mi matan ti nag-istorya. Di mi napupuutan ti panaglabas ti oras. Awawagak ti cellphone mo, ngamjak maawagan. Uray nag-text ka kumamot Tapno sana ka nagdandanag anang ururay kun ka. Pasensya ka, nalubat ti cellphone ko. Kan may sa nakipagragragsa ka lang mat kadagiti katrabaho. Kat, nalipata mo nga da asawam nga agururay. Kan agdandanag kun ka diti balay. Apay, daya oras mo para kanya. Uray agawid akiti nasapa. Puro trabaho matinento na ram. Kaslawan asawam, anas gan nga si kaswam. Ne, apay, anya ayater aramidak. Saan ka di nga as-asikaswan kayo kadagiti anak ta? Sabali day jay, Menchi. Ipayan na kumamot iti oras mo Kailiw kong dagiti sigod nga ramit ta edi. Ngam nanipod nadantan iti anak. Awanan ti panahon mo para kanya. Kunak numaragsakan ka iti panagserserbik para kada kayo kadagiti anak ta. Kurang pa'y gayam ter aramidak. Kurang pa'y gayam ti panagserserbik kan ka. Aramidak amin dagitoy. Tapno agbalinak apagwadan nga ina. Ngam kurang pa'y gayam. Amirisam mo tang amin. Noon na ti pagkurkurangam. Amirisam. Menche. Namin anumot ngaminan nga imbagakan ka anak ko. Saan arumbang adagiti laang trabaho iti unag ti balay ti asikaswam. Masapol nga amom abingay-bingayan ti oras mo. Masapol nga aramidam ti responsibilidad mo para iti asawam.
As asikaswag mo ti Jessie nanang. Masansan pa'y nga rod ang mapuyata na kaagururay kan kwa na. No day tay mapasubo na awison dagiti katrabahuan na. Menche, anak. Iso pa nagkunak kat awan ti pagkurkurangak kas asawa nanang. Ngamin, aramidak ti amin. Amuyo mo't day ta. Ay, anak ko. Nasakita na kadagiti imbaga ni Jessie kanyak nanang. Taamok nga awan ti pagkurkurangak kas asawa. Kan kas ina. Rumbag ating itingam ti amin, anak ko. Saan nga agisawang itikas di ti asawam, no awan ti makagapo. Iso ating itingam na imbag, no apay akas di iti nasauken ka ti asawam. No siyak ti saludsudan manang Emmy, talaga nga awan ti amok a pagkurkurangak. Takas iti kanayon at dilawon kanyak ni nanang, kastamot ten dagiti makaamamu kanyak. Awan pa yan ti oras ko amang taripato iti bagik, taimbukbukon ti panawan ko para iti pamilyak. Gapo iti dayta, jak nga rud ingkan kano ti balakad ti inak nga agamiris, gantingitingak no anya ti pagkurkurangak. Intultuloy ko ket di ti sigod nga aramidak, taisuket nga rod ti amok arumbang. Ngam ti dakas namanang, gapo tariniknak dagiti insawang kanyak ti asawak, nagpaiturayak iti pride ko. Dituyan akimaro a nagparikutak. Kanain ka dilatan akas to, Jessie? Malaksid aparbango na sumangpet ka? Nabartek ka pa'y? Saan ang nabartek, Menche? Padno nakainom sanak ang nabartek. Nakainom ka na bartek, isumot lang nga iso dayta. Awan duma na. Menche, mabalin ka di. Sana day titium na ka nito di panagrikyarta. Kaya't kung taginan na, tadapay trabaho, kinton madamdama. Dayta nga rudket. At dapay trabahom, ngamparbangonan as sumampet ka. Santo na bartek ka pa'y. Sana nga rin ang nabartek. Nakainumak lang. Uray anya ti ibagbagam, nabartek ka, Jessie. Iso adi kan agkalintagan pa'y, ta uray anya ti aramidam, sikat ti ayan ti bidot, sikat ti kamali, saan asya. Apa yan, Menche? Anyat mapaspasamak ka na kayo kan ni Jisay. Ha? Apay aya ulit ang doro. No sangkad, nagtitimak mo itay parbangaw na. Nadnadlaw nga agap-apa kayo nga agasawa. Ha? Kanitay, nasabat ko ni Jisay. Nagdamagakan ko ano anya ti mapaspasamak ka na kayo ngam din naksinongbatan. Tinakaskas daaw, aday mo't na dakkel abag. Anya? Dakkel abag ko na yun? Wain, damdamag nga rin na niya dahi dyan, di nakpinagunya na pulaos. Iso nga raw nga'y malati wakundi tao, tapno makasarita ka. Ni, jak mo nga daimot na abag ni Jessie itay rimor ulitag. Anya? Ay namin siya sa balit agparparik na kanyak. Masapol akasaritam di asawam. Ha? Tano po no ti atap ko akawas ti linaon ti bag nga imot ni Jessie itay nakita. Ay na mga no nagtalawan di asawam. Diyos ko,
Awan nga agpaiso ti daddo maakawos ni Jessie dito'y cabinet. Kaya't ka di asawan da ito eh. Nga agpaiso ti imbaga ni Ulitag Doro api manawon ni Jessie. Sana mabalin na ito eh. Sana mabalin na panawan na kami ni Jessie. Menjay, anak. Nana. Ada na amwak ka ni Kabagis Duro. Iso nga imayak adagos. Apa yun? Anyat mapaspasamak. Nanang. Pinanawan na kami minsan ni Jessie. Anya? Ay, Diyos ko. Pagkunaam. Naibaga kanyak ni Ulitag Doro. Nga dabag nga imot ni Jessie tay nakita na. Saita, awanan dito yung cabinet ti daddo akawos ti asawag. Anya? Sana mabalin na panawan na kami ti asawag, nanang. Sana mabalin. Ang yaman sinong batam ti awag ko, Jessie. Anya di masapol mo, Menchi. Sa dino ti papanam. Apay nga awanan dito'y cabinet ti daddo maakawas mo. Menchi. Nakita na kakano ni Ulitag Doro. Katada imot mo abag. Sa dino ti papanam, Jessie. Masansanan di pa nagsubang ta. Kat mapuriburak una iti kasta mapaspasamak ka data. Kat, dahita tinapanunot mo a solusyon. Ti panawan na kami nga agina. Menchi. Kalpasan nga raramidag ti amin para kan ka dagiti anak ta. Panawan na kami. At dayta ka man. Mangrugi ka man niya isidir. Namin ano aginandat ka akasarita, may papanit mapaspasamak ka data. Ngam di nakimpangag ang pulos. Namin ano kaya't ka makasarita, tapno malawlawagan ti amin. Di nakpulos din ang nag. Namin ano adinilaw ka, may papaniti madmadlaw ko ka, ngam di nakingkaskaso. Ita, mapapasol na ka di, no kaya't ko tumadayo. Ibagam kanyak, Jessie. Anda ka din kasukat ko. Dayta nga ugalim ti kang runana kaya't ko amabaliwan, Michi. Kat sabay la kuma, dayti yadayok ka. Makaamiris ka, sakta maladaw ti amin. Bye. Hello? Hello? Diyos ko. Apayanas ka na mapasamag ti kastoy. Ay. Apay, Diyos ko. Aklunak anapalalo ti sakit tinakam ko iti daydi akanito manang Emmy. Ngam ing kagumaak tinagbalin akalmado. Kat inamiris ko no anya ti kayat asawan ti asawak. Babaan mo't iti pamagbaga kanyak ni nanang. Ininot anapanunot ko no anya at talaga ti rason dagijay apagteng. Ing kagumaak nga rod tinaganos. Kan kang ronaan ti amin, nagkararag iti namarswa, tapno tulungan nak. Kat sa anak anapaay manang Emmy. Gapo tadimteng ti kanito, nagsublimot laeng ni Jessie. Nagsarita kami iti nalapat. Kat di taasag gaysa naibinsa-binsa dagiti rumbang apag kinaawatan mi, nga iso ti inaramid mi nang runa kanyak. Iso nga ita, makunak anaragragsak, ken nabigbig ket manen tilinnangen mi, kas agasawa. Daytoy ti padas ko manang, ket sapay la kuma tanakaibati ak itinapateg nga adal. Toy pagayam mo, Menchi. Pagayam a Menchi, umunay ti amin, agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo. Husto ka, nabalito kan nga adal ti maagsaw iti insalaysay mo apakasaritaam.
Mamatiak nga ado ti adal anapidot dagiti naayat adumdumngeg iti padas nga ingka insalaysay. Kat mamatiak ang mabailan nyo asarangten no bilang adda pay dumteng kada kayo aparikot gaputaan mo yo itan no anya ti rumbeng nga aramidan nyo. Alakastan pagayam ko kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo dito'y programa tayo. Dagiti tugot iti dana tibiyang. Pintun mapunas dito'y lagi dagiti naglabas asam kan panubong ligay ken ragsak isudat ng maris kadagiti tugo ipi danal tibiyang